Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Secret of Evermore uff Pälzisch. Ich muss mich aa nochmol korrigiere. Ich hab jo mol gesagt, dass Groß-Oschtem der Sitz von Square wär. Das is an sich absoluter Quatsch gewese. Es war der Hauptsitz von Nintendo in Deutschland und net von Square. So rum war das. So, ich glaub, jetzt hämmer alles. Die Perle hämmer, unser Zeich hämmer und unsern Weg hämmer. Gott, mir sollen noch Norde zu de böse Vulkanechse. Und um die kümmern mer uns jetzt, um die Hanebampel hier. Axt is gschärft. Und do is irgendwas. Und was? Unsern Hund sagt uns, do sei was. Aber ich find hier leider nix. Hund, ich find nix. Ah, e Wurzel. Ja, was ma alles für en Schampel macht wege enere Wurzel, ne? Do is nochmol irgendwas. Wasser. Okay. Ja, die halten schon e bissel mehr aus hier, die exotischere Pflanze. So, do kenne ma aa noch durch. Schnüffel du mol praktisch hier weiter in de Gegend rum. Zack. Aber noch gstoche worre von dem dappische Moskito. En Schade hat er noch gemacht. Ja, ja, ja. Ah, do is noch was. E Stückel Wachs. Und? Wo führt den Riechkolwe noch hie? Zum Wässerle. Gut. Als druff und dewedder. Und do is noch e Blatt drin gewese. Praktisch, praktisch. Uah, druff geoxt. Und der saß uff Asche druff. Ich wichs hier alles zamme. Und de Hund genauso. Und du kummst jetzt aa her, du stinkiger Moskito. Und was hämmer hier noch? E Wurzel hämmer do noch. Mir gucken uns mol hier in der Umgebung um. Dass mer bloß nix verschnarchen. E Wässerle. Do is nix. Schnäpsel wär mer eigentlich lieber, aber ich glaub, Schnaps findt mer hier net. Das kommt erst später. Ich glaub, später gibt's die Zutat Ethanol. Ja, noch e Wasser. Gut. Ich weeß aa net, ob ich do das Schwitzwasser hier nemme tät. Uah. Nein, Hund, hilf mir! Jetzt muss ich mol kurz uff mein Hund wechsle. Ja, scheiße. Ja, das is das Gemeine, was die Viecher hier können. Ja, wo führst mich hie mit deiner Riewenas, Wurzel? Ja. Hat sich jo gelohnt, mol wieder. Druff und dewedder. Und was hämmer hier? Noch e Wurzel. Okay. Do owwe riecht noch was. Bissel Lehm. Uah, ich stell mer grad vor, wie do einer durch de Dschungel latscht und jeden Lehmbabs hier einfach mitnimmt. Kotz. Dich mach ich fertig. Ich mach dich fertig, so wie ich Vulgor fertig gemacht hab. Nektar. Do is noch en Moskito. Ja? Okay. Do owwe hämmer tatsächlich noch irgendwas. Ja, Wasser. Mich kriegsch net. Und noch? Und noch e Wurzel, wer hätt's gedacht? Und do geht's noch in e Höhle rei. Jetzt besitzt und leitet ihr eine berühmte Höhle. Erscht mol Wachs und drei Stücke Wachs nochmol geklaut. Ich kaaf und verkaaf die beschte Rüstunge. Wie kann ich dir dann helfe? Ach jo, kaafe mer mol e bissel ei. Oh, du hascht e Panzerrüstung, die is e bissel besser. Das Ding hämmer jo schon. Ja, das nemme mer uns. Und genauso gut das Bleiarmband. Dankeschön, guter Mann. Und mir kleiden uns gleich mol um. Ja, enner gibt's mehr. Net schlecht. Und ja, das hatte mer jo schon. Und das Bleiarmband. Do kenne mer aufs Gemüsearmband dann eigentlich verzichte. Weil, ihr wisst jo, man findet keine Freunde mit Salat und so. E Wurzel hat er aa noch hier in seiner stinkige Höhle. Das passt schon. Das passt schon alles. Ach, druff und dewedder. Ah, scheiß Moskitos. Mistviecher. Komm schon. Gott. Und weiter durch de Dschungel hier. Uah. Dass mer do so en Raptore, Raptore sag ich, dass mer do so en Waffehändler findet, is überhaupt schon Glück. Okay. Was is das hier? Ich kumm net dra, Hund. Lewwerworscht. Ich kumm net dra. Nee, do muss ich en leider enttäusche, Lewwerworscht, do kumm ich net dra. Is ja alles schää und gut, dass du do mich do hieführe willst, aber ich kumm net dra. Alla hopp, dann gehn mer hier hie. Oh, hier sieht's ja ach bezaubernd aus. Wasser. Ih, widerwärtiges Vieh. Uah, wie das ach noch so schön platzt. Öl finden mer hier bei dieser lustige Visage hier. Un Hund, was hämmer noch? Führ mich zum Schotter. Wasser. Uah. Jetzt kommen se aber von alle Seite hier, die Viecher. Kotz. Zack. Un? Ja, die stören mich grad in meiner Jäger- und Sammlertätigkeit. Na, Mist. Do is noch was. Zwee Stückle Lehm. Sehr gut. Un jetzt is er Brei. Ja, als druff. Un ich ach noch. Wunderbar. Sehr praktisch. Das is doch prädestiniert, wenn hier so en Torsen rumliegt, so en Rinderthorax. Un do is noch Öl. Ekliges Vieh. Also ich selber bin ach definitiv kein Spinne-Fan. Ich hab vor große Spinne durchaus Panik. Werd do noch irgendwas rumgeschnüffelt? Lehm. Bäh. Mag die Viecher einfach net. Große Spinne sin mir sehr, sehr, sehr zuwider. Un in die Eck reigedrängt un jetzt misst er platze. Wie e reifi Melon. Bäh. Hier war noch was, ja. Am Schädel oder was? Nee. Do is irgendwas noch. Drei Tropfe Öl, ja, das is gut. Das is praktisch. Un was hämmer hier noch? E Wurzel. Na gut. Wunderbar. Aber jetzt kommt hier nochmal was. Was kommt dann hier? Oh. Du betrittst Land der Knoche. Bereit dich auf dei End vor. Na, wenn du das sagst, Moment. Grad mal an dere Stell. Das is wieder Zwischeboss. Sei aggressiv wie noch was. Okay. Dann erledigen wir das mal auf unser Art. Die Echsebrut mache mer jetzt en Hitzeblitz. Un es zieht ach e bissel was ab. Aber die scheinen hitzeresistent zu sei, die Viecher. Die Musik klingt eigentlich meiner Meinung nach viel zu chillig für so en Zwischebosskampf. Oh, oh, jetzt kommt noch der Obergoscher dazu. Scheiße. Boah. Jetzt aber hoppla. Ich brauch en Nektar. Boah, Mann. Ja, unser Lewwerworscht geht's ach net so gut. Autsch. Un die ziehen ordentlich was ab, die Viecher. Also Schwächlinge sin es mo kenni hier derzeit für unser Level. Un hoppla. Boah, scheiße, wieder voll auf die Fresse kriegt. Noch emol. Schlammbombe auf dich, Mistkerl. Dann, ja, net so gut. Die Schlammpackung hat ihm wohl eher gut getan. Wie sieht's mit dem Hitzeblitz aus? Na, komm schon her, du Scheißkerl. Ich versuch jetzt eher noch em annere niederzumache erschtmal. Ah, scheiße. Halten schon echt was aus, die Knabe. Okay, der is jetzt geplatzt. Enner weniger. Sehr gut. Dann brauch ich hier nochmal was von dem Zeich. Un die Lewwerworscht braucht e Blatt. So, uff die Schniss druff. Un noch en Hitzeblitz hinnerher, weil du so widerwärtig bist. So hassenswert. Komm. Ah, scheiße. Ja, die sin ganz schön wendig, ach, die Biester. Lewwerworscht erreicht Level 8. Sehr, sehr geil. Jetzt macht er ach mehr Schade. Ja, do is wieder der Chef hier vom ganze Kabuff. Aber ach, den kenne mer noch fertig mache. Es laaft langsam, aber sicher. Boah, Mann. Nochmal e paar Blitze hinnerher un das mal auf de Chef. So, da. Ja, komm. Komm her. Drecksvieh. Jawohl, der is geplatzt. So, wo bist jetzt, Chef? Do is er. Okay, wunderbar. Jetzt probiere mer unser Glück bei dem. Un als druff uff de hohle Kopp. Du widerwärtiges Exemplar. Ah, Mann. Boah, nur acht. Das is etwas arg erbärmlich. Un mir schmeißen noch e Schlammpackung hinnerher uff de Echsekönig. Schlammbombe erreicht Level 1. Wohl bekomm's, Majestät. Ja, so viel zieht es leider net ab. Aber er is kaputt. Un mir hän en Speer erhalte. Wahrscheinlich en Stock mit so'm arg geschliffene Stää dra gebunne. Aber die Speere sin definitiv unser wirksamste Waffe un unser beschte Freunde hier, könnt ma sage, in dem Spiel. Ob die Deer wohl zum Vulkan führt? Un wieder so'n alter Alchemist. Danke, dass du die Höllekreature besiegt hast. Sie hän de heilige Friedhof durch ihr Anwesenheit entweiht. Waren des die Echse? Ja, das waren die Echsemensche vom Vulkan. Sie hän de Friedhof agegriffe, um sich mit Knochedeele auszurüschte. Wenn wir zur Mitt vom Vulkan vordringe, wern mer se vernichte. Oh nee, Quatsch, wenn mer bis zur Mitt vom Vulkan hiedringe, wern mer se vernichte. Warum begibst du dich dort hie? Es ist gefährlich dort. Ja, Feueraach hat uns von dem Plan von der Echse verzählt. Feueraach? Ich kenn se. Du musst nix mehr sage, wenn du en Freund von ihr bist, dann weeß ich, dass ich dir traue kann, Berschel. Uff de Spitz vom Vulkan wirst de Schlüssel zur Deer un in de Vulkan finne. Ich mach das Tor uff un schieb mol den eklige Rinderthorax so beiseite. Den ess ich dann später wieder. Soll ich dei Wunde heile? Das wär wirklich nett von dir. Wenn später verwundt wärst, kannst mein Krafthauch verwende. Musst nur en Troppe Wasser mit ener Wurzel vermische. Nützlichste Alchemistenformel ever. Perfekt. Jetzt hämmer ach de neie Speer. Den gucke mer uns nämlich ach gleich mol a. Der macht gleich mol 20 Schadenspunkte. Sehr, sehr praktisch, das Ding. Un jetzt mag ich noch bei meinem Hundi wieder zurück verännere, dass der net allzu aggro is. Weil hier gibt's anscheinend noch genug Quatsch, den mer eisammle könne. Drei Wurzle, super Sach. Un der Krafthauch is definitiv die wichtigste Alchemieformel meiner Meinung nach überhaupt, die's gibt. So, gucke mer uns auch hier nochmol um. Find's auch sehr interessant, dass der den Speer so vorne an der Spitze führt un net am Stiel hinne gepackt hat. Dass er mit dem Ding dann do umgeht wie, ich weeß net, als tät er e Sichel schwinge. Okay, is do newe noch irgendwas, Hund? Guck dich mol um, ich mach mol mit. Tatsächlich noch e Wurzel. Un do war nix, so, dass ich nur gekratzt. Wasser am Schädel? Nee. Okay, dann hier uff dere Seit nochmol gucke. Do is doch bestimmt ach irgendein Quatsch dabei, oder? Ja, Wachs hämmer noch gefunne. Do hat er noch geschnüffelt. Is do noch was? Do awwer vielleicht. Ah, zwee Stückle Wachs hämmer ach wieder gefunne. Okay, alla hopp. Alles sehr, sehr wichtiges Zeug. Ja, führ mich zum Schotter. Führ mich zum Schotter, Hund. Drei Troppe Öl. Sehr, sehr geil. Brauche mer uff jeden Fall ach für de Hitzeblitz. Eieiei. Ah, do is noch en Raptor jetzt unterwegs. Den sollte mer ach fertig mache, so gut mer könne. Zack. Zweemol druff gedrückt un schon platzt der. Ah, zum Spiele sin die net wirklich geeignet, die Viecher. Platzen viel zu schnell. Wasser. Un One-Hit-Wonder. Komm schon. Komm schon, hab ich gesagt. Das kriegen mer. Was auch immer das is, ich will's hawwe. Ich wär nämlich sehr hartnäckig bei sowas, wenn ich's net direkt krieg. Ja, Wasser. En Schluck Wasser in de Kurv. Net verkehrt. So, zack. Un wutsch. Un weg is er. Un es gibt als Belohnung noch e Wurzel. Do geht's ach noch in e Höhl rei. Als rei damit. Eieiei, hier wimmelt's ja von alte Männer. Wasser un Wasser. Do is nix mehr. Was is denn mit dir, Opa? Bei mir bist du an der richtige Stell. Für 30 Kralle kannst du übernachte. Nee, lass mol. Awwer de Spielstand mag ich speichere. Ich Ich froh mich, warum die das in Hotels net standardmäßig abieten. Ich würd so gern mol von em Hotelbesitzer gesagt kriege, möchtest du den Spielstand speichern? Das wär so geil. Müsst mer vielleicht für ein Nerd-Hotel oder so mache. Dass ma morgens danach geweckt wird oder dass ma morgens dann do is und an der Rezeption vorbeigeht und der Mann an der Rezeption oder die Frau sagen einfach nur, möchtest du den Spielstand speichern? Als Kind hämmer uns da immer sehr drüber amüsiert, wie sowas im richtige Lewe wär. Boah, Mann. Danke, Hund. Jetzt könne mer doch gleich mol den Krafthauch verwende, den mer do frisch kriegt hen. Den könne mer 42 Mol eisetze. Das is sehr gut. Am Anfang bringt der nämlich noch net sehr viel. Und heilt nur 16, ne? Do is jedes Blatt besser. Nichtsdestotrotz will ich das Ding auf jeden Fall hochgepusht habe, weil das wird im Laufe vom Spiel unser wichtigste Heilquelle sei, würd ich mol sage. Alla hopp. Watsch, watsch. Und weiter geht's. Verdammter Raptore. Verdammter Raptor. Elendes Mistgetier. So, da. Jetzt is er geplatzt. Wie im richtige Lewe. Wunderbar. Do hämmer noch e bissel Lehm. Hey! Du Mistvieh. Nochmol druff. Uff de hohle Kopp oder was auch immer die hen. Und, boah, scheiß Raptor. Scheiß Raptore. Hund, mach en fertig. Und jetzt, ah, Mist, das war danewe. Komm schon her. Aua, tut doch weh. So, so wird's gemacht. Gott, druff und wieder. Abteilung Attacke. Und hier ach druff. Super Sach. Kann ich uns auch heile? Ich weeß, dass es rechts in e anneres Gebiet reigeht. Das loss ich jetzt emol gut sei fürs Erschte. Und geh do noch net hie. Und alla hopp. Jetzt gehn mer aber erscht mol in die Höhl hier rei. Und was sagst du hier, gute Frau? Die Wesen in der Gegend sind sehr aggressiv. Du sollst dich gut vorbereiten. Wie kann ich dir helfen? Ja, so e bissel Nektar wär schon ziemlich gierig, muss ich sage. Der hat schon echt was gerisse, der Nektar. Das war extremst praktisch. Okay. Na gut. Das war jetzt also hier nur Objekthändlerin. Und druff und wieder. Lehm. Drecksvieh. So, dich kann ich auch so fertig mache. Ackermann erreicht Level 9. Sehr, sehr gut. Wunderbar. Und das war jetzt so gestärkt anscheinend, dass einer reicht, en Angriff. Oh. Ich find nach wie vor die Geräusche, die die Raptore machen, etwas irritierend. Dieses Irgendwie passt das net zu so em Raptor, find ich. Nach wie vor irritierend. Wunder der Tierwelt. Apropos Wunder der Tierwelt. Ja, uff. Mein Hund is verschwunne. Ah, da is er wieder rausgespuckt. Na, alla. Alles wieder gut. Da gehn mer doch jetzt mol hier den Vulkan hoch. Und treffen auf weitere Eselsraptore. Ia, ia. Alles klar. Arsche gfunne. Die kenne mer mittlerweile so schon plätte. Das is ach sehr praktisch. Und hua. Hua. Apropos hua und so. Uff de Wersching druff. Uff de Raptor-Wersching. Und Pflänzel kaputt gemacht. Raptor leider net kaputt gemacht. Als wieder heile zwischedurch. So, Lewwerworscht, greif doch emol a. Dankeschön. Gut, einer is platt. Oh, der hinterlosst Knoche mit einem Blatt. Sehr schön. Gehn mer nochmol do rei. Ih. Oh, oh, oh. Jetzt sin mer voll im Nescht gelandt. Ich heil mich mol. Hund, attackier. Und, ja, verteidige mein Leben. Verdammt nochmol. Okay, einer is schon geplatzt. Das is gut. Boah, Mann, diese elenden Platzraptoren. Okay, mir sollten uns beide mol nochmol heile. Oh, das is ach sehr schää, dass er do eigefrore is in der Bewegung. Un Krafthauch erreicht Level 1. Sehr, sehr schön. Okay. Hui, alle drei gekillt. Der Stää is weg. Un mir hen's Raptorleder erhalte. Jawoll. Hämmer uns ach uff jeden Fall verdient, nachdem mer hier die ganze Bestie platt gemacht hen. Dann kleiden mer uns ach in ihrer Haut. Un es gibt drei Abwehrpunkte mehr. Un ihr liewe Leit, ich deet sache, ich mach an dere Stell en Cut un mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Secret of Evermore uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje. Eiern Yankee.